Z nami je Dragan Mitić. Po poklicu je teorijski jedrski fizik. Njegova ljubezen pa je kreativno pisanje. Dragan je pesnik, je pisatelj, ustvarja v več jezikih, hrvaščina, slovenščina sta mu zlasti blizu. Danes predstavlja recitacijo pesmi z naslovom Lopta, ki je bila objavljena v antologijah in pesniških zbirkah na našem širšem področju. Dragan pa pesem predstavlja v hrvaškem jeziku. Velik aplavz za Dragana Mitića, prosim. Hvala. Dragi gosti, srdečno pozdravljeni v Sloveniji i dragi gosti iz Slovenije, prisrčen pozdrav. Ja začel bom s pesmjo, ker je se prevedeno v večjih jezikih in veselju skaklavu v celi regiji. Lopta. Stvarno, matematički tačno nisi ništa. Prostor unutar sfere jedino. Nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radijusom, jednim brojem opisana, uvijek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tomu se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti, u bilo kojoj projekciji običan krug, međa prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, nula. Topološki nisi bolja, uvijek ista, sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. A osmislila te, dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala. Udarana, nošena, bacana, valjana, rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje. Bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrlje dečjih ruku drhtavih, u dodire bosih nogu kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala se i plesala, vrtela se sa njima po čitave sate, celim Božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakapljena. Najlepša hvala, Dragan, lepa pesem, lepe misli in zelo lep glas. Komaj čakam, da vas znova slišim, Dragan. Hvala. Najlepša hvala torej za recitacijo, za poezijo, recitacijo v slovenskem jeziku, pesem z naslovom Ali, v maniri slam poezije, za vas recitira Dragan Mitić, prosim. Pesem Ali, na njo sem pa posebej ponosen, ker me je pripeljala do slovenskega pesmomata, tako da zdaj skupaj s ta pravimi pesniki, Prešernom, Murnom, Gregorčičem se tam prelivava i probava poskušati širiti tako lep idejo o žlahtni poeziji. Ali te želim dovolj, tebe, bolj zaželjeno kot kaplja vode na usnicah brodolomca, ali čutim dovolj prefinjano udarce tvojih stegel, nežnih kot mesečina, a silnejših od vseh plin, ki upravljajo z morji in oceani moške želje neutolažljive in razbijajo tankere polne vina z udarci blodnimi od čvrste skale v grudi, vršičke na breklih bradavic, od bedra nepotešena. Ali se ti približujem dovolj nežno na prstih rose, ali te znam ustaviti ravno prav u kot brez ishoda, če bi krenila u neurje, ali ti neopazno kuštram lase i pletem iz njih vrvi hotenja, da bi te kot lasna volja zavedno privile k meni. Ali znam tvoje nevihte ukrasti u svoje jadra, ih srd preobrniti u smeh, rasute kristale soli in bolečine zmleti u slatki prah, začiniti z njim vsak najin tren. Ali znam, ko nam želja usiha,
da te prižmem blaženo, dovolj blizu meja mojega sna. Vdahnem nekaj novega življenja, prišepnem ponovno ja. Hvala lepa, Dragan. Koliko liričnih vprašanj. In en sam odgovor. Ja. Naj vas ta odgovor ja pritrdilen spremlja danes, spremlja vedno.